volikogu värinad. See on diagnoos, kes on pildil, kes on udus, kellel ajukahjustus. Protsendid hüplevad kui kirbud tsirkuses ja Märt on ainus mees, kes näeb siin selget sihti ees. Tere tulemast volikogu värinatesse. Täna on meil külas Märt, kes väidab, et on avastanud Eesti poliitika. Kuidas sa seda nimetasid? Surmatsükli. Aga enne kui ma seletan, Liina, kas sa tead, miks inimesed kardavad arvu 13? Sest see toob õnnetust. Ei, sest nad on argpüksid. Mina kardan arvu 30, sest see on Eesti poliitika tappanumber. Tappanumber? Märt, Isamaa reiting on just langenud 29,5-lt 27,9-le 4 nädalaga ja 1 nädala valimis. Oota, ma pean seda sosistama. 26,7. Miks sa sosistad? Sest kui ma ütlen seda vaiusti, siis aktiveerub langus. See on nagu Voldemort, ainult poliitilises spektrumis. Ära iial ütle 30% 3 korda järjest. See kõlab veidi paranoiliselt. Paranoiliselt? Vaata ajalugu. Reformierakond 2022 34%. Praegu 16. See on peaaegu pooleks lõigatud. Nagu Prantsuse revolutsiooni ajal, ainult et aeglasemalt ja valusamalt. Aga Isamaa on ju tõusnud. 2023 oktoobris olid nad ainult 17,9. Jah, ja nüüd on nad ohutsoonis, sest näed, 13% tõus 16 kuuga. See on nagu poliitiline steroidikuur. Aga steroididel on kõrvalmõjud. Millised kõrvalmõjud? Esiteks, megalomaania. Arvad, et oled võitmatu. Teiseks, kõik su liikmed hakkavad paisuma. Vaata, mis juhtus. Jüri Ratas hüppas Keskerakonnast üle. See on nagu poliitiline kannibalism. Ratas läks jaanuaris tõesti Isamaasse. Aga kas see seletab? Ratas on Trooja hobune või pigem Trooja ratas. Keegi ei naera minu naia tööl. See oli tegelikult päris hea. Tõesti? Keegi kiitis mu nalja. Ma ei tea, mida öelda. Oot, ei, see on nõrkuse märk. Tagasi andmete juurde. Keskerakond. Jah, nad on tõusnud 16,2-lt 17%-le. Mihhail Kõlvart. See mees. Ta on nagu poliitiline vampiir. Aga mitte selline, kes imeb verd. Ta imeb identiteeti. Identiteeti? Vaata demograafiat. Mustrahvusest elanikud 65,8% toetab Keskerakonda. See on nagu omaette mikroriik. Kõlvart ei võitle Eesti poliitmaastikul. Ta on loonud paralleelreaalsuse. See on päris tugev väide. Aga tõsi, eestlaste seas on nende toetus ainult 8%. See on tead, mis see meenutab? Liibanoni. Seal on kristlased ja moslemid ja druusid ja kõik elavad samas riigis, aga eraldi universumites. Märt, ma ei tea, kas Liibanon on parim. Muidugi pole, sest Liibanonis vähemalt teavad, et nad on lõhestunud. Meil teeskletakse, et kõik on normaalne. Aga mu mudelid näitavad. Oota, ma pean seda väga tasa ütlema. Segregatsiooniindeks on 0,87. Mis see tähendab? See tähendab, et kui sa oled eestlane, siis tõenäosus, et su naaber toetab sarnast erakonda, on tõenäoliselt 87%. Me elame mullides, poliitilistes mullides, mis kunagi ei puutu kokku. See on tõesti mõtlema panev. Aga räägime natuke valitsuse toetusest. 19%! 19! Tead, millele see veel järgneb? Ma kardan küsida. Täisealikuks saamisele. See valitsus on alles täiskasvanuks saanud ja juba suremas. See on nagu geneetiline haigus. Progeeria. Poliitiline
Progeeria. Reformierakond ja Eesti 200. Eesti 200 3,0%. Nad on statistiline viga. Nad eksisteerivad ainult seetõttu, et keegi unustab neid valitsusest välja visata. Nad on siiski valitsuses. Ja, nagu surnud hiir külmkapi taga. Keegi ei tea, et ta seal on, aga hais tuleb ikkagi. Märt, see on... Täpne? Ja, ma tean. Aga oota, veel hullem. Sotsiaaldemokraadid. Neid visati välja märtsis. Nagu pruut, kes pulmas teada saab, et peigmees magab tema õega. See on väga spetsiifiline. Ma lugesin seda ühest vene romaanist. Või nägin pealt. Ei, oota, see oli ikkagi romaan. Või oli? Märt, keskendu. EKRE on stabiliseerunud 15,1% juures. EKRE on nagu see vana tool vanaema juures. Keegi ei istu seal kunagi, aga kui sa püüad seda ära visata, siis kõik protestivad. Aga see on ju pärand. Jah, nagu geneetiline haigus on ka pärand. Huvitav on ka noorte käitumine. Sotsiaaldemokraat Langeb 21% veebruaris, 19,6% praegu. Noored on targad. Nad näevad läbi illusiooni. aga see on ikka veel kõrgeim toetus sotsiaaldemokraatidele selles vanusegrupis. Jah, sest oota! Ma saan aru. Noored toetavad sotsiaaldemokraate samamoodi nagu inimesed käivad matustel. Mitte sellepärast, et tahavad, vaid sellepärast, et peab. See on väga karm hinnang. Aga tõene. Vaata, kõrgharidusega inimesed. Reformierakond langes 23,8%-lt 20,5%-le. Isegi haritlased näevad läbi nende teatri. Isamaa on seal praktiliselt samal tasemel. Sest haritlased on lõhestunud. Pool neist usub, et minevikku saab taastada. Teine pool usub, et tulevikku saab ehitada. Aga mõlemad eksivad. Sest ainus, mis eksisteerib, on olevik. Ja olevik on 19%. Sa tundud selle numbri pärast eriti endast väljas. 19%. Tead, mis juhtub, kui sul on 19% elujõudu? Mis? Sa oled tehniliselt veel elus, aga su organid hakkavad alla andma, nagu see valitsus. Reformierakond püüab hoida ennast elus puhtalt tahtejõul. Aga nad on stabiliseerunud 16% juures. Stabiliseerunud. See on nagu öelda, et laip on stabiliseerunud, sest ta enam ei lagune. Ta lihtsalt lebab seal. Märt, see on väga ilus metafoor. Ma tean, ma olen poeetiline geenius. Aga oota, ma unustasin midagi. Jah, parempoolsed. 5,9%. Nad on nagu poliitiline punetav kääbus. Tead, mis see on? See on täht, mis on liiga väike, et süttida. Ta lihtsalt hõõgub seal, igavesti pooleldi surnud. Ma ei teadnud, et sa astronoomiast ka. Ma ei tea astronoomiast. Ma lihtsalt, see tuli mulle pähe, nagu ilmutus või insuit. Ma ei tea kumb. Lõpetuseks, mida see kõik tähendab? Tähendab? See tähendab, et me elame poliitilises hospitsis. Kõik on suremas, aga eri kiirusega. Valitsus sureb kiiresti, opositsioon sureb aeglaselt. Ja kusagil seal vahel, kusagil üritab Mihhail Kõlvart ehitada alternatiivset reaalsust. See on väga pessimistlik vaade. Pessimistlik? Ei, see on realistlik. Aga tead, mis on kõige hullem? Mis? Et nädala pärast ma tulen siia tagasi ja kõik on täpselt samamoodi. Ainult numbrid on natuke teised. Nagu päev marmotiga. Ainult et poliitiliste marmotidega. Aitäh, Märt. See oli nagu alati. Oota, ma tohtsin veel öelda, et järgmine kord, Märt. Aga gravitatsiooniteooria 30%
Ohtumiseni järgmises volikogu värinates. katastroof tuleb! Liina, kuula, see on fakt. Surmatsükkel, karm kontrakt. 13, nääruväärne hirm. 30, seal on tõeline türm. Isamaa nii uhke suur. Trooja ratas teeb seal tuur. Steroid, mis lihast paisutab, kuid 30 ootab, pilk nii tige. 30 niidus sosin vaikne, kõrgustes ta kutsub hälli paikne, kes ületab piiri, langeb sügavikku. See on surmatsükli tume igaviik. Dam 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 da da dam da, dam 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 da da dam da, dam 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 da da dam da, dam dam da dam da. Reform, kord valitses kui jumal võimas suur. Nüüd 16, laipkel plaan on krematooriumi tuur. Kõlvarti kessik oma riikus teine ilm ja keel. Identiteeti imeb, see on tema püha skeem ja meel. Eesti 200, hiirkülmiku taha. 3 prossa haisab, aga nähtamatu tont jääb maha. Sotsidelt noorus, rõõm on defitsiit. Kui matusele, kus kohustus on ainus hitt. Eker tuul, vana ema pärand, tolm ja vina. Kui ära viskad, karjub suguvõsa, kuratlik sa siga. Parempoolsed kääbust ähkel süttimiseks puudu hind, vaid hõõgub igavesti poolik kosmiline vind. 30 niidus sosin vaikne, kõrgustes ta kutsub hälli paikne, kes ületab piiri, langeb sügavikku. See on surmatsükli tume igaviik. Dam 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 da da dam da, dam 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 da da dam da, dam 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 da da dam da, dam dam da dam da. Valitsus kui teismeline, kellel proger ja kallal. 19 elujõudu, hing juba paelaga tal tallal. Me oma mullides, kus kaja on vaid iseenda kord. Ei puutu kokku maailmad, see on riigi kurba kord. Poliit, hospiite, tuttav ringkäik, sama näitemäng, uus statistiline äik. Marmot ärkab, laulab sama viit ja määrt toob töö, see kibe must graniit. Katastroof, see on mu kutsumus, mu triumf.